ni da vakamuria tiko na lotu ni veivakatikori edaidai, sa kena inaki me da raica tale mada vakavinaka na bula vakaivavakoso eda kacivi kina. Ena koto i kea na uto ni noda ivunau ena siga edaidai. Oqori na vuna e digitaka kina na lomaqu, e vunau ena Cakacaka, kei na wase e 2, tikina e 42 ki na 47, na imatai ni vavakoso lewe ni lotu vaKarisito ka duri mai Jerusalemi ni oti na sovaraki ni Yalo Tabu ni Kalou ena siga ni Penitiko. Matata ena lesoni oqori na noda itavi vakaivavakoso, o ira na iliuliu ni lotu vata kei keda. Sa na tubu tale ga na lotu. E va na vakasama bibi au gadreva me vosa tale kina vei keda edaidai, na imatai ni vavakoso lotu mai Jerusalemi. Na imatai sa i koya na tikina e 42. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na masumasu. Na ivakavuvuli ni iapositolo sa i koya ga na kena vulici ka kilai na vosa ni Kalou kei na masumasu. E naba dua sara toka ga oya. E naba dua oya me wiliki, vulici ka bulataki, matanataki ka vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na masumasu. Sa rauta me cavuisausau na imatai ni vavakoso mai Jerusalemi ka kauta na lotu vaKarisito ki vuravura ka yacovi keda mai e Viti ena kena gauna eda tiko kina ena siga edaidai. Au raica vata toka ena cabe ni lotu i Viti ena 1842, matai ni vavakoso lotu a duri mai, e duri e Viti. Ki na 1848, duri mai Viwa. Yaco mai o John Euniti, John Hunt, ena 1838. Ratou sa mani veivosaki kei na qase ni lotu, ratou sa liu mai. E kua ni dabe mai Somosomo, me dabe ga i Viwa. Leto Viwa, e sema kei na ilakolako sa tevu lakovi edaidai, sema vakavoleka sara. Voleka vua na turaga na Tui Kaba, na Vunivalu, Roko Tui Dreketi, ka sa lomavata kina me sa dabe mai Viwa. Dabe mai Viwa qai tekivu me vulici kina na vosa ni Kalou. Eda kila na kena itukutuku ena vakadaberi ni itikotiko ni lotu mai Viwa ena yabaki vica oya, 42 ki na 48. Buli kina na vosa vakaitaukei, volai kina na iVola Tabu, vulici na vosa ni Kalou. Oti na 42 sa volai oti na vosa ni Kalou. Era sa wilika na gonevuli ka ra kauta yani ena veiyasai Viti. Eda vakavinavinaka ni matata tu ena itukutuku ni lotu ni a koto tale ga mai Viwa na ivavakoso kei na koronivuli, matai ni koronivuli ena noda vanua. E a dabe mai Viwa ka uto toka ni koronivuli kei na itikotiko ni lotu, na vosa vakaperitania e vola ko John Euniti, na entire sanctification. Na bula e vakasavasavataki taucoko sara mai vei Karisito, entire. Taucoko, sega ni dua na ka e vo. E talevu na noda era lako mai na veiyasai Viti, na koronivuli, koronivuli lailai toka ga. Lako vata mai kei na itovo makawa ga vakaviti, vakaitaukei. Era sa vakatekivu me lotu. Era mai susugi kea ena yavu ni koronivuli mai Viwa. Matata tu na itukutuku ni lotu e Viti, era cavuisausau i kea o ira na gonevuli, ka ra muri iratou na daukaulotu ena kena tubu na lotu. Lotu o Ratu Cakobau, lotu o Ratu Dreketi, lotu o Ratu Tui Cakau kei na veituraga bale kei Viti. E dua na vakaraitaki vinaka ni gonevuli se na vu ni mai Bau, e dua na lokiloki, dua na leprosy, dua na leper boy. Era sa lako kece na gonevuli, sa qai sega ni vakatara o John Hunt me lako na gone qo. Baleta ni tauvimate bibi tu qai vukavuka. A qai via lotu o Tui Nadroga. A qai biuta mai Nadroga, voce vakadua sara i Viwa. Ni sa yaco i Viwa, sa lai kerei o Niti, sa qai tukuna o Jone, o Niti, na sega ni rawa ni solia na gone oqo baleta matai ni tauvi vukavuka, kena ikarua qai tauvi mate tu. A vakamamasu na Tui Nadroga ena siga oya. Sa raica o Jone Uniti ni sa ka levu na nona kerekere. Sa qai vatara me sa gole na cauravou oqo. Cauravou vukavuka, tauvimate, qai biu ga mai o Viwa. Sa tevu talanoataka vei Lua na Tui Nadroga na veika talei e raica mai Viwa ena kena buli na vosa ni Kalou, vulici na vosa ni Kalou, volai na vosa ni Kalou. Sa tevu kau ena veiyasai Viti. A ka talei vua na Tui Nadroga o Lua na nona raica na cakacaka levu. E dua na vukavuka, tautauvimate. Ka yaco ena baravi mai na vola ya sa lai cavuka kina. Ni bera ni yaco yani i Cuvu na koro turaga mai Nadroga. Cavuka kina nona icegu na cauravou oqo. Sa mani bulu koto mai na voka, mai na vola ena siga edaidai. Ia sa lotu o Tui Nadroga o Lua. Qai lako yani o Doctor Leith ena dua na gauna na railotu. Sa raica ni ra sa lotu mai Nadroga. Sa dara voli na isulu nei Lua, na sulu nei koya na vukavuka na Tui Nadroga. Sa vakadeitaka vua ni sa ciqoma na Tui Nadroga na lotu vaKarisito, ka sa lotu kina na nona vanua. E dua na kena vakaraitaki. Ia era sa lako na nona gonevuli, era sa kauta na lotu ni veiyasai Viti. Sa yaco me lotu na noda vanua. Gadreva tiko na Qase Levu meda raica lesu tale na cavuisausau ni lotu ena veiyabaki sa oti ka da vakalesuya mai ena gauna eda tiko kina edaidai, me laveti tale kina na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena kena ivakatagedegede e raica ena gadreva tiko na veiliutaki ena siga edaidai. Ia sa matata vei keda na naba dua, me wiliki, me vulici, me bulataki, matanataki, vakadinadinataki na vosa ni Kalou. Ya ga na naba dua. Dau kaya sala baba na engine room, nomu engine room. Engine room ni Centenary, engine room ni Tabacakacaka o Suva, engine room ni Wasewase o Suva, engine room ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nomu engine room ga na vosa ni Kalou kei na bula ni masumasu. Ke qai sega ya, sa na mate ga na Lotu Wesele ena gauna vou. Tu kina na itavi levu me qarava ena vuku ni vanua oqo. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, ena bula na Lotu Wesele, ena cavuisausau na drua ni lotu, ena qaqa na lotu, na Tabacakacaka o Suva, na Wasewase o Suva. Tudei na noda bula vakayalo ki na noda toso ki liu, ni wiliki, vulici, bulataki, matanataki, vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na masumasu. Au nuitaka ni na voqa yawa tiko yani vei kemuni ni vakarorogo tiko mai e Viti kei Rotuma, na taudaku ni noda vanua, ena tubu tale na lotu e Viti. Na mudu au sa sereka tiko ena siga edaidai. Au raica tiko e dua na itukutuku ni valenivolavola na macawa sa oti, ka vakadeitaka tiko na contractor ni vale levu oqo ni na oti ga ena kena gauna. Kei na caka levu sa vakayacori tiko, matata tu na veika vakailavo kei na veika kece sara. Na vale levu a koto oqo, na John Hunter Centre, eda na siro mai, eda cabe yani, eda raica, eda lagita, e raica na ivavakoso ni lotu. Au vakabibitaka tu edaidai ni na dusia matata ki na lotu e Viti na bula torocake ena gauna oqo, ena gauna vou eda tiko kina edaidai. E rawa ga vakavinaka ni vakaitavi kina na lotu ena kena wiliki, vulici, bulataki, matanataki, ka vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na bula ni masumasu. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na masumasu. Au nuitaka ni na vakalougatataka tu na Kalou na voqa ni nona vosa eda rogoca tiko ena siga edaidai. Na kena ikarua, a ra sa gumatua na lako ena valenisoro ena veisiga. Vakasama vakaivolatabu e cecere duadua na valenisoro, na vale ni Kalou. Baleta ni tiko kina na Kalou, sega ni o koya wale ga ya. E tu kina na Kalou kei na nona veivakalougatataki. Sega tale ni dua na vanua o raica kina e tu ga i valenisoro. Na nomu valenisoro, na nomu loqi tabu, valenisoro ni matavuvale, valenisoro ni vanua ni cakacaka, vanua e tu kina na nomu valenisoro. Ena valenisoro oqo e cecere vei ira na lotu ena gauna ya. Baleta ni tiko kina na Kalou, o koya na kena itaukei, ka tu vata kei na nona veivakalougatataki, ka gadreva me solia vei keda na nona veivakalougatataki. Me solia vei iko, me solia i Viti me tubu kina na veiqaravi ni lotu e Viti edaidai kei na veigauna sa tu ki liu, na nona veivakalougatataki. Kemuni na ivavakoso ni lotu, sa ka bibi noda tiko ena vale ni Kalou ena kena gauna, kena gauna donu. Au sa sereka toka na ibalebale ni vale ni Kalou, ni valenisoro, ena kena gauna donu. Cabe kina nomu valenisoro. E rawa ni vakalougatataki iko na Kalou, duidui na nona veivakalougatataki na Kalou. Me ganita na noda dui bula yadudua, ia dau tiko na nona valenisoro ka waraka. Eda cabe yani ena kena gauna donu. E vakalougatataki keda na noda Kalou. E dua na, e koto tiko na yavu ni vakavulewa na noda responsibility na lewe ni lotu. Responsibility of a Christian. Dua na lewe ni lotu vata kemuni, vata kei au. E vitu na responsibility, sorry. Vitu na responsibility, dua vei ira oqo, vei iratou na liba toka i cake. Sa i koya meda lako ena kena gauna donu, be punctual to the house of God. O lako ena kena gauna donu, kua ni bera. Kena gauna donu sa tiko kina na Kalou, o koya na taukei ni vale, tu na nona vale, tu vata kei na nona veivakalougatataki. Ka waraki keda tu ena veigauna kece ga. Dua na Chief Justice mai karua noqu ilesilesi vakaitalatala na Methodist Church in the Caribbean and the Americas, 1980, 87. E dua na valenilotu ena capital mai Belmopan. E kena tuirara tiko e dua na Chief Justice. Au sa talanoataka oti na centenary. Chief Justice ni matanitu. Nona itavi o koya na dau waraki ira na ivavakoso e mata ni katuba. Wawa kea o koya na Chief Justice levu. Ko ni turaga osooso duadua ni matanitu e wawa mata ni valenilotu. Kidavaki keda, raica me tekivu na lotu, ni sa oti na lotu sa qai wilika tale na soli. Sa wilika oti na soli, loma ni macawa sa lako yani na itukutuku ni nomu soli. Ka solia ena dua na macawa ena veigauna. E vaka tu ya na veisiga tabu ena veigauna. E liu na Chief Justice. Otioti ni tamata i valenilotu me qai biuta na valenilotu na Chief Justice. Vavo sara ga kevaka sa lako ena ilesilesi vakamatanitu ki vanua tani ena dua na gauna. Ia vanua sa laurai kina kea ena veigauna kece ga. Kemuni na ivavakoso ni lotu, au sureti keda tiko edaidai, o na sega ni vunau balavu. Gumatua na cabe i valenisoro ena kena gauna. Gumatua na cabe ena nomu valenisoro ena kena gauna. Nomu valenisoro sa sinai tu kina na kakana kei na wai ni gunu vakalomalagi. Valenisoro sa sinai tu kina na vakacegu, na reki kei na marau. Valenisoro sa sinai tu kina na veiwekani kei na veilomani. Valenisoro sa sinai tu kina na isulu vou me vaisosomitaki kina na isulu makawa. Na valenisoro sa sinai tu kina na bula vou meda toso kina ki liu ki na bula sautu kei na gauna vinaka. Da kakua ni vakacauoca ena cabe i valenisoro. Cabe i nomu valenisoro ena veigauna e waraki iko kina na Kalou. Sega ni wawa wale ga na Kalou. E solia vei iko na nomuni veivakalougatataki me ganita na nomu bula, na vuvale, nodra vuli na gone, me ganiti Viti, me ganiti keda ni da cabe tiko ena noda valenisoro ena veigauna kece ga. Kaya na daunisame, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ena vale i Jiova. O koya mada ga nona vale, valenisoro. Sa qai lesu ga mai sa sureti tale. Tukuna o koya, au a reki, au reki ni dua e sureti au ena vale ni Kalou. Meda marautaka, meda gadreva ka cibitaka ena veigauna na noda cabeta na noda valenisoro, baleta e tiko kina na Kalou kei na nona veivakalougatataki. Sa wawa tu me vota me baleti iko, baleta na nomu itavi, baleta na nomu veiqaravi ena veigauna kece ga. A ra sa gumatua ena lako ena valenisoro ena veigauna. E katolu saka ni ka au via dusia tiko edaidai. A ra sa guta na bula ena duavata. Ra sa guta na bula ena duavata. Ni ra sa duavata, era sa qai gumatua na veisolisoli, na veiwasei, na veidovi. Matata toka na lesoni na tikina au dusia tiko oqo. Ni ra sa duavata, era sa qai veidovi madrai. Koya e sega nona isulu, koya e sega nona iyau, era veivotai. Koya e sega na kena e soli, e votai kina. O ira tu vei ira na iyau kei na qele, e volitaki me rawa mai na ilavo me tara na vale, me ra vavale kina na dravudravua. O ira era sega na nodra vale. Sa kaukauwa na nodra guta na duavata, na tubu na sautu vakayalo ena loma ni lotu, ena loma ni vavakoso ni lotu mai Jerusalemi. Kemuni ni vavakoso ni lotu, sa rawa ga na duavata ena ka kece ga ni liutaki keda kina na Karisito. Sa ka bibi na noda ilakolako vakaivavakoso me liutaki keda kina na Karisito, me qaqa ka tudei na noda bula ni duavata. A levu na ka e vereverea tu na noda vanua ena vuravura bolebole, na lobi ni gauna eda donumaka edaidai, ka kauta mai na bula tatawasewase, na vuravura na bailevu. Sa vakasausataki na noda vanua ena draki dredre oya ena siga edaidai. Au wilika toka na Facebook ena macawa vica sa oti na itukutuku ni bula mai Iran. Talei na lomaqu me wasea vei kemuni na bolebole ni matanitu levu oqo, na kena veiliutaki kei na kena dredre era sotava na ivavakoso ni lotu. Era vesuki na nodra bula ena mataqali veiliutaki ena gauna vou. Era sa tiko edaidai, era sa qai tekivu mera tucake mera yavala. Era vakaraitaka na kena gaunisala dodonu na vanua me gole kina na nodra vanua. Dau vakau itukutuku oqo ni rauta tiko ni dua na iwase levu era lotu vaKarisito. Era sa lotu vaKarisito, era sa gadreva me veisau na gaunisala ga ena bula ka na kauta mai na galala kei na bula sautu ena nodra vanua sa i koya. Era lotu vei Jisu Karisito, koya na kauta mai na duavata kei na bula sautu. Qai vagolea tu na volavola na turaga oqo, koya vola tu na itukutuku oqo. E a biuti Iran na Shah levu mai Iran ena 1979. Ena veiliutaki balavu ni vanua e lako mai kina. Era sa vinakata me taurivaki na veiliutaki ka sa cici kina na matanitu ka ra sotava na kena dredre ena siga edaidai. Era sa gadreva ga me veisau me vaka na lagilagi ni gauna era dau tiko kina e liu. Era veiliutaki na Shah mai Iran. E talei vei au niu raica ni volai tomo oqo na Shah oqo e kau mai na vanua vaPerisia. Ia na Shah na tui Perisia ka kau lesu ka veiwekani sara kei na tui Perisia ko Kaisairusi, ka curuma na yalona na Kalou me solia vua na yalo vinaka kei na yalo loloma me sereki ira na Isireli mai Papiloni, nodra tu vakabobula, me ra lesu ki na nodra vanua. Era itara cake kina ko Jerusalemi. Vaka e dua na veivakauqeti levu ni Kalou era nodra gadreva ka taleitaka na gauna talei oya, na gauna ni duavata. Ira mai tu e dua na lesu ni sala bolebole ka dredre, sa kena iwali ga na Kalou kei na kena veiliutaki. Kemuni na ivavakoso ni lotu, na Kalou dau vakauqeti keda meda guta na bula ena duavata. Rawa ga na duavata ni liutaki keda na Karisito, baleta ni o koya ga na vu ni veivakaduavatataki. Masu rogo levu eda dau rogoca sa tabaki ena valenilotu kece sara ena vuravura ena siga edaidai, nona vasu na turaga italatala rogo levu ni Katolika, na Saint Francis of Assisi. Turaga, ni vakayagataki au meu gacagaca ni duavata. Vanua sa tu kina na veicati, na veiqati, na veivala, na veikakasetaki, na veivuvutaki, ni vakayagataki au meu tea kina na duavata kei na veilomani. Na itavi o ni kacivi tiko kina na ivavakoso lewe ni lotu. Eda sega ni lai vakuria ena vuravura vuravura, sa dede sa tu e matada. Eda lako kina meda idewadewa ni bula sautu ni nona veivakaduavatataki na Kalou. Lord, make me an instrument of your unity, of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Sa dodonu me noda gagadre na ivavakoso lewe ni lotu, me nomuni gagadre ena tubu kina na lotu vinaka. Ena tubu kina na lotu vakayalo, i lotu Wesele, Viti, Rotuma. Ena ilakolako eda sa lakova. Sa i koya na nona vosa na Turaga o Jisu, nona vosa na talatala rogo levu eda rogoca tiko ena siga edaidai. Na daunisame e wiliki tiko vei keda na Same 133. Na ka rairai vinaka duadua ena vuravura sa i koya na bula ena duavata. Keitou tu mai na dua na koro, Masade, sega ni Masada, Masade. Toka na ulunivanua levu ni, na ulunivanua, Mount Hermon. Ena nodra keba na mataivalu, keitou lai sinisutsu tiko kina vata kei ira. Sa qai matai ni gauna meu raica kina ena mataka keitou sa kidacala kina ni oti na vakatawase. Sa qai lutu na cevata ena vanua taucoko. Sa dua na ka rairai totoka dina. Sega ni veibalebale tiko vei au na nona vosa na daunisame. Raica na kena talei kei na kena lagilagi nodra sa tiko vata na veiwekani. Me yacova na gauna au sa lai vakadinadinataka na nona vosa na daunisame. The most beautiful thing when the people of God live in unity. Na ka rairai vinaka duadua e vuravura. Sega tale ni dua na ka rairai vinaka e sivia, sa i koya me ra bula vata na tamata ni Kalou e vuravura. Dou sa kacivi tiko kina na turaga, na marama ena siga edaidai. Eda kacivi tiko kina na ivavakoso lewe ni lotu. Meda sa guta na bula ena duavata, sa kacivi keda tiko kina na noda Kalou. Ka cecere duadua, meda guta na bula ena duavata. Na Turaga o Jisu, ni sa vakarau me biuta na vuravura, na iotioti ni nona vosa mai na kauveilatai ni bera ni tukuna sa oti. A qai kaya na Turaga, nona bibi vua na duavata ni tamata. Kena bibi vei Jisu, na bibi ni noda bula ena duavata. Sa lili tu na kauveilatai, sa qai vosa vei Tamana, Tamaqu, me ra duavata. Me ra duabau me vaka e daru sa duavata. E daru sa duabau. Eda sa kacivi sa tiko kina na ivavakoso lewe ni lotu ena itavi oqori ena siga edaidai. Au sa gadreva meu tinia na noqu itavi ena mataka nikua. Ni vakaoqo na irairai bulabula ni bula vakayalo ni vavakoso mai Jerusalemi. Talei na ka e cakava na Turaga, e vaka e koto na tikina e 47. Na isoqoni ni nona vosa na Turaga e koto na tikina e 47, au wilika vei keda na mataka nikua. Ka e vaqo na kena irorogo: Ia na Turaga sa qai vakaikuritaka vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena veisiga, na tamata era sa vakabulai tiko. A cava na ka talei kea? Na Turaga sa vakaikuritaka na ivavakoso ena veisiga. Veisiga yadua sa soli bula na tamata ena lotu. Veisiga yadua sa kilai na cakacaka ni Turaga era sa vakabulai mai na lotu. E dua na issue levu ni Bose o Viti au vakaraica tiko ena tolu na yabaki sa oti ka yacova mai na yabaki sa oti. Sa i koya na lutu ni wiliwili. Lutu ni wiliwili. Levu tiko na noda lotu e lutu tiko na wiliwili. Kena lesoni sa lako tiko vei keda na siga edaidai. Tou sa dabe na valenivolavola kei na tabacakacaka e Suva. Ena ilawalawa vou sa kacivi kina na lotu Wesele, e tubu na lotu kei na gauna vinaka. Eda vuli edaidai mai na ivavakoso mai Jerusalemi. Dou vuli ena ivavakoso mai Jerusalemi. Nomudou classroom ga ya, vavakoso mai Jerusalemi. I keda na ivavakoso lai lotu, noda classroom ga ya na vavakoso mai Jerusalemi. Vavakoso e duria, dusia na Turaga, ka vaduria na Turaga meda vuli kina. Na vanamata kina, da rai kina ena kena tara cake na nona lotu e Viti kei Rotuma ena siga edaidai kei na veigauna. Sa na laveti na lotu na tabacakacaka o Suva, na wasewase o Suva, ni da rai ki Jerusalemi. Sa na laveti cake na lotu, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni da vanamata ki Jerusalemi. E noda idusidusi, noda kabasi, e noda ilakolako ena veigauna kece. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa cuva sobu ena masu. Ni maroroya na nomuni vosa ko ni sa kacivi keimami kina me keimami rogoca ena siga ni Turaga edaidai. Keimami sa domoilevu tiko ena vuku ni yacamuni. Ni vakalougatataka na lotu Wesele ena kena ivavakoso. O ira na tamata, nomuni tamata era sa dabe. Me keimami sa idewadewa ni kena kau na lotu ena gauna vou oqo me lutu ka tubu na lotu vinaka. Ni keimami vanamata ki Jerusalemi, me vaka keimami sa rogoca tiko ena nomuni vosa edaidai. Ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.